Lakha 24 Deopani constituency keparlo athak Arnam Langpi Chandra Ingti arong along Phu Langchap Sarpo ningkan esek Arnam aphan karcho ajaimek mesen pen paman pon. Lasonsi pirthe athak Arnam Langpi along aningkanvang ason thakthaksi pini lethot ta Phu Langchap Sarpo Arnam aphan archo ponlo. Bangso karcho pon ajaimek along kurupo mate kurusar atum pen non kevangji asengkan rongrup kemesenji aphan Arnam along hirjume hang ponlo. Lapen kethok kejir karkli anta mesen pusi pherangke atum athengno nangthan nangpachinidun. Phu Langchap Sarpo karcho ajaimek along ning kemenei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pensi kenangji ason anta rapdunlo. Lapen bangso karcho pon ajaimek along ke-ongdung kurusar kurupo anparta penang an kethe keding atum chetongdunsi karcho ajaimek mesen pen pachun ponlo. Itum Phu Langchap labangso arni. Labangso arni lake ningkan kep kechok arni lo. Labangso arni ketalon along karkli kephijo along neliphan sitame iphu Langchap ariso labangso karkli akurusar si neliphan labangso arpu nangpek ponlo. Labangso ateng pen neli labangso mesen pen labangso karkli kephijo akam petang ponlonglo. Lapen anparta bomut bokan sitame mesen. Lasi neli ning thelo, pini kurusar kedo-an atum pini kacherap pen pini Karbi longri aphan mate methang akhei ajutang kachepang kachingthur ponji aphan keklem kedam along pini kacherap ason athak kevang elang apor ansi sitame ilitum cherap pon nangjilang. Ilitum ningkan esek ningkan ejang pen iphu Langchap Sarpo aser dovan arok dovan atalon arni lo. Amatsi pu ilitum pu kurusar atum pen cheraplo, labangke neli pulo. Lasi pini ar-e parpilo. Labangke Phu Langchap ariso parpilo. Labang akesar parpilo. Anke labang ne rong asar lo, Langki gaonbura, alangli ke pini Muligor si parpilo. Lapen halai inut, Ayan Lekthe abangke labangke, la iphu Madhupani si parpilo, alangli abangke Satanangso si parpilo. Si pini kethok kejir pon abangke mesen. Kedip ave, kenap ave. Lasi pirthe along ne asek pen ajang pen kethok kejir ke lason do. Athema botor bokan pen danglok, lukhi lome choklem chodam pen danglok. He Karbi arat aphan, asose lukhi lome chonong chosim pen danglok. Borkan, lasi serong abor, jangnai abor, chame abor, chamkling abor tame netum kiri kadang kesang adang anta, pirthe adang mendar adang ta, netum puru phandar ingkung tong nong pinong do. Asose khai mai jati abor tame, netum asose puru phandar ingkung tong kangchuni aphan si neli kethok kepon kejir kepon. Lapen ove kimi atum, ketok amo, kelang amo, bida amo, ikha amo, asose kolom buhi amo tame itum asose kapaphrang un thekji aphan, itum asose kacharli thekji aphan, itum asose itum Karbi akhei, itum nangkok pen nangvi sumsi so Karbi kaching. News report, Karbi Anglong Live.